E cantidad di stoelnan disponibel pa Aruba den e temporada high season nos dilanti a aumenta drasticamente. Aeropuerto ta cla pa maneha e cantidad di record di pasaheronan yegando entre december pa maart proximo. Ta conoci cu despues di Pasco oficialmente e temporada halto di turismo ta cuminsa pa Aruba y ta sigui te cu fin di maart. E aña aki e aerolíneanan a indiká un oumento bárbaro den stulnan disponibel pa nos destinashon. Pa e lunanan aki nos ta premirá un kresementu di 16% en total na kapasidat, lokual ku ta ekivalente na 135 mil stul pa Aruba pa e lunanan benidero. Un di e aerolíneanan ku a hasi un kambio drástiko den su oferta pa e destinashon Aruba ta JetBlue, kende algun dia pasá a introdusí e produkto First Class riba nan avionnan bulando pa aki. Bon, e mesun hecho ku nos aerolíneanan ta mira Aruba komo un destinashon ku nan por yield mas halto, ke men ku por pone nan prijs mas halto, pasobra ku e destinashon ta duna un added value p'e. JetBlue, en berdat, ta e ehèmpel di mas grandi ku nan ta skohe Aruba, den e kaso aki entre e dos promé islanan den Karibe, ku nan ta disidí di pone loke nos ta yama un business class ariba e carrier aki ku a lanta eigenlijk komo un low cost, low cost carrier. I na momento ku nan ta tuma e desishon ei, ta un rekonosementu ku e destinashon Aruba ta di un kalidat ku ta permití nan pa por pone naturalmente e business class a bordo di JetBlue i Aruba komo destinashon den Karibe. Merka komo tal ta keda e destinashon ku ta trese mas pasahero pa nos isla. Awor den un bon kombinashon i balans entre nos dos aerolíneanan lokal i esunnan merikano. E pronóstiko for di nos merkado prinsipal ku ta Merka, nos ta wak un kresementu di 4%. E kresementu aki ta bini for di Aruba Airlines i tambe Insel Air ku a añadí diferente kapasidat adishonal pa ku Aruba. Nos ta wak tambe un kresementu for di United ku a añadí vuelonan èkstra, pero no, no solamente esei, pero a aloká tambe avionnan mas grandi pa por sirbi e, e merkado di Aruba for di Newark i Houston. Tambe nos ta wak ku Southwest a añadí Houston, esaki ta sigur hopi importante pa e merkado di Aruba, huntu ku e strategia di turismo ku nos tin pa Aruba, di atraé mas tráfiko i mas pasaheronan for di e region west di Merka. Separá di Merka, e di dos merkado latinoamerikano tambe lo sigui krese miéntras ku for di Europa e kantidat di pasaheronan lo ta mesun kos.